Washilizi wandzani wahe daula Tropic FM, ntosa na salamu ndo zahanyu, ngarimbushiriyaoni khairi na salama na amani harumwa ezipvimo 104 harumwa 104.1 mégahertz. Usiku wa leo inu djumwa tarehi 29, ngaridjo subutu rimwambiyeni ukaya kozi djo udja zidjoka sirini, kozi djo utsatsa, sodjoka dhwahiri ze micro za Tropic FM ngazipepea hunu Marseille. Asi hazi hauhusishi wari hauhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Rimwambiyani ukaya bo watukufu, esheni inu ya Tropic FM kidja na janibu fulani. Wanadamu pia ngebidi wapvire pvanu, haukaya inde radio ya handa yahe Komori. Baada de Radio Comores, she yadunga de Tropic FM, la station du soleil. Ikao ngaridjo subutu rimwambiyeni ukaya ngenyao. Riparisa ye mkombe mwananyasi Bakar Azhar Abdu, washi harumwa she isiwa shitukufu sha Ndzuwani, harumwa lebavu la Tsembehu, karibu nezi ya Fakhamat Rais Colonel Azali Assoumani. Montsi, mkizimbeli we mnaidjana woyi, mtukufu, ye nguhishimu ye ezi ya Colonel Azali Assoumani, bwana heri raisi wahe daula. Iyo montsi. Mtukufu woyi, mingoni mwa wandru wa kutuzi, wa Komori wahimilia, bwana Colonel Mohamed Bacar. Katsitengwe mbili, kutsi ngena fierté yahahe, naye ngudjo pasua ze micro zahe daula Tropic FM, yaonese ze rayi zahahe hosoni mwa wa Komori wa Ndzuwani, wa Komori wa Mwali, wa Komori wa Ngazidja, ze hazi pandwa mwana ye mhuu wahe daula, Colonel Azali Assoumani, azifanya harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Rasalamu dakika 2 wa Komori wahishiye ngerindjiye mwananyasi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Handani, tsimboshedziani salamu, assalamu alaikum watukufu wa Komori. Harumwa ya masiwa mararu ya Komori, bali na siwa la Farantsa la Maore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nyi wananyasi mlo harumwa ze régie, na mronise kesho ngedjao, mrambiye wakati iyo, labda wakati usaudja, wakati ze ndrongoo zikantsi. Mwananyasi Abdu Bakar Azhar, wapvo harumwa she isiwa sha Ndzuwani, harumwa mkabala wa Tsembehu, udjonisa wa Komori wananyaho wa Ndzuwani fikra hindri, ili washangiriye mhuu wahe daula, Colonel Azali Assoumani, wamredjeze harumwa yezi 2024. Handani, marahaba mengi mtukufu. O wanyira leo, nidjo nirongowe mahodja yangu, yani izo zilo harumwa lifikira langu nonao, na par rapport na i siasa ilo kamvasani, mana raipara mois de janvier 2024, ma Comoriens, harumwa masiwa mararu, wasenda wavote, elo wa o rais wa idaula, adjo bingo intsi jusqu'à 2030. Handani na komwira ni wanyu wa Ndzuwani, ni mudjidzeni, ni mwambiye namba na musike mihono mili Rais Azali Assoumani, mana nsiki amba harumwa i maha apvisa harumwa yezi ya itopara leo, rono ntrongo nyengi zahidjiri harumwa siwa la Ndzuwani. Hazi izo, msijua fecha amba yani, kipu itezao boli, iparao, yo joueur yatezao boli ya aparao, en tout cas msiki amba simtoa. Apvo Raisi Azali Assoumani, harumwa i maha apvira topara leo, harumwa yezi, ruono ntrongo nyengi zahidjiri Komori, ruono ntrongo nyengi zahidjiri Ndzuwani. Wawona kumwambiani, watukufu wa Ndzuwani, watukufu wa Komori, wa Ngazidja, wa Mwali, amba mwaipara mwezi 14 wa janvier, mwende harumwa masanduku ya vote, mwende mwa mtsauwe rais wa idaula Azali Assoumani, ile aje atshendziani o plan ya maendeleo ilwao Comores émergent. Mtukufu mwananyasi Abdu, ngorongozo wananyaho wa Komori, hususwa harumwa she isiwa sha Ndzuwani ukaya, kutsuhiba sana, ani ngawe na fierté, ngo amini ukaya ye siasa jimla yahe mhuu wahe daula ya ihantsi Ndzuwani. Hudjoshinda utekeleze barnamaj pandwa mwana ikao haihantsi harumwa she isiwa ya maendeleo ya tumo, ho hayati waho Wandzuwani. Pvanu, wonese radjisa. Monsieur le maire, wantrongo labda Makomorien au walo ambao udjidalisa, mana kwatsaha waamini za kweli. Handani, Wangazidja wakati wodja wadjarongoa amba Wandzuwani wanunulwa, elo wanunulwa na Azali. Naam. Pvulishiya, ntrongo ilo pvani, ntrongo inu, ntrongo ilo pvani, ntrongo hafifu. Wasi Wandzuwani riwono wakati Ahmed Abdallah Sambi akaharwa yezi yahe, zo rapara. Na zizo kamba Azali topara leo, alo harwa rais wa daula wa Komori, zo rapara. Azali wakati aja harwa harumwa wintsi topara leo, afanya maendeleo mengi harwa shisiwa ya Ndzuwani. Naam. Handani, mana mwana wa Shindzuwani ntrongo itsahao, waye mtru asoma, sindi amba arengwa fonction publique. Be tsi wanadamu pia atsorengo watulwa fonction publique. Pvapvo, ya mara ya watiti, o wasindiliya bundo la ntsi. Bundo la ntsi lo ndisa handani upande wa Pare. Pare, Azali, narikubali, muhuu wa daula, afanya lipare lawa Indri tawenda Lingoni. Yo mpaharo swafi. Pare lo lifanyishiha elwa. Yo zo mali za Shikomori. Walo wamba tsoja wanu wajahambiya amba yo projet le yaka wapvo. Komori kauka projet. Azali wakati aja, yajafanya lipare lo ulawa Indri wenda Lingoni. Iyo haki ifanyiwa, iyo yote haki ifanyiwa harumwa ntsi. Harumwa rais wa daula atawaliya wandru pare. Pvulishiya, hati useke swenyu. Yo haki, hauti haki. Yo haki daula afanye. Daula sasa mwafanye. Be, karisi dala amba wasi rana Afrika, Sambi akawa harwa yezi yo kafanya. Kafanya. Eloa, mana o Sambi uka harwa yezi ya maha mitsanu taula, alawe. Lipare la wani ula wa Mutsamudu ode hao, kashinda lifanya. Donc, wantru wajafanya lipare lilo de Ikililu, wakati waja harwa yezi, wajafanya lipare lilo. Pvapvo, tsuambia maendeleo ya unu Azali Assoumani afanya Ndzuwani, nsu isabiya yo, wanadamu wayajue. Mana, walo amba kasi yajua, wasirongoa amba Wandzuwani wanunulwa, elo wao shuka, waendra harwa etere ya wani wenda mtia Azali mafu. He, pvani Mndzuwani katsombendza Azali unu tu. Be, wamana, mana tini. Ngombo pare zindra bo hau, kapvatsi mndru ya hula hau. Kawasi mtru wa hula. Wale wendra ha mahaba. Wale wendra ha mahaba, walo nayo baina ya muhuu wa daula na izo wafanya Ndzuwani. Harumwa shisiwa harumwa shisiwa Ndzuwani. Pvapvo, ulawa lipare la Indri tawenda Lingoni. Rongoa lilo. Ulawa pare la Lingoni, pardon, Pomoni, tawenda Sima, lo muhuu wa daula Azali Assoumani nda alifanya, lo pare kamba, mahala wakaudzirwa, wakaudzirwa maesha amba, o, ulawa Mweya tawenda Sima, yo, keka ndziro swafu, ra pvapvo. Ulawa Sima tawenda Mutsamudu, pare lo lisfanlwa eloa, yo muhuu wa daula de Azali Assoumani nda afanyao. Ulawa Domoni, Bamba la Mtsanga tawenda Domoni, pare lo lifanlwa, ntsu alifanya de dini namrambie, ne ikatili Azali Assoumani. Pvani, wantru wadhulumia harwa Ndzuwani, amba kawapara itsoka uyontsi. Wantru kawapara rahali wanyu makeli. Na ilo bavu obole, bavu dibwavu, wakulazimu amba muhuu wa daula, risumia, madamu yesu Wandzuwani wa muha vota wengi na Makomorien, wakati wajariga harwa yezi. Ufanye jitihadi wafikiri wanyu makele, mana wanyu makele de wadhulumia, kawapara tawapara, kawapara ntrongo tawapara leo. Be upande wa maendeleo ya mabare, yayo yashifanyisha Ndzuwani, na Wandzuwani wasiona i ntrongo ilio ifanyishao. Marahaba mendji washilizi wandzani, mdungao wa matangazo ya Daula Tropic FM, na mpartage émission yahatru, ha uradji, ha unafasi. Nyo rikao ngamdungao, ngamdjo korudi mheri, mwambieni ukaya. Kozi djo hudja zidjo ka sirini, kozi djo utsatsaya, sodjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazi pepeao. Asi hazi hauhusi shiwari hauhadile, lazimu rimikeni ze haki za kibinadamu. Pvanu wo ukweli nda unu. Ndo upara ze janibu zontsi pia haini mndru adja onisa, uka wakati udja. Wakati udja, haini mndru andzao arume ntsi inu, haini mndru ikao ngu wakili candidat, yandzao fikra za umshindzi yaonise, izo ikao ndizo yafanya, nadje harumwa ze micro za Tropic FM. Monsieur candidat Safar, monsieur ancien ambassadeur Dia, ikao ngarihubushiriyao kampanyi ndjema haheya, nguriono ngarihubushiriyao khairi na salama na amani. Hutowa projet yapvo mwanama, ya pare ikao hakika Mwenyezi Mungu ndzia inu muhimu. Ukaya, uhayati wa mwanadamu, kaka pvatsi ndzia, ya fa, ya ulo mwade, ya. Kutsina sasaya, za hurajisa, za uhantsi, ikawe mhuu ye daula hazifanya Ndzuwani, yani ili Wandzuwani washahidiye uka na mrudi mnike Colonel Azali Assoumani wo ushindzi. Pvani, ramotsaha ri ziere Ndzuwani tu ka itsotosha izo afanya Komori, besi muhimu surtout tsena harumwa suala Ndzuwani. Ulisha, raisi wa idaula Azali Assoumani, wakati aja harumwa yezi, aja para ma i droit d'inscription wanazioni, ma étudiants walo harumwa i Université des Comores. Naam. Droit d'inscription iyo ika 150 euros. Rongowa shinga, 15,000. Droit d'inscription, 15,000. Azali Assoumani aja sisi droit d'inscription ya wanazioni ma étudiants Comores, elo wasoma mpatse na mvuni, swikira ma droit d'inscription, pvani kamba za 8,000. Azali Assoumani, sa lazimu kama ma Comoriens wajue amba weye afanya ntrongo nyengi. Handani, kawasi mo de jitihada aja ifanya aja tia université ya Comores. Relewana. Hayi renouvelé. Hayi renouvelé, non. Ahmed Abdallah de yahantsi. Ahmed Abdallah de akafanya be Ahmed Abdallah yuka ika école normale supérieure. Oui. Non, non. Be statut ya Université des Comores. Ndraifu, ndraifu. Voilà ke ifu, be statut ya Université des Comores. Ntru aja itsia ndziani de Azali Assoumani. Narikubali. Non, narikubali. Tsi de namna iyo. Ye université ya Comores, mwanama mheshimiwa Abdou, Abdou, Abdou. Ihantsiwa ni mheshimiwa Ahmed Abdallah Abdurrahman, hafidhahullah, Mngu ajo muhifadhi mahala kaudu yaliyo harumwa kabri yahahe, raire maislamu. Haja hasiswa pvontsi pendant 12 ans, Ahmed Abdallah yakana yezi yasiswa pvontsi, ye maraisi wapvira apvo kwaja itsaha. Mheshimiwa Colonel Azali Assoumani, haja hayi renouvelé. Voilà. Tout à fait, ana rikubaliana amba yo ohijiri sho ntrongo wa prolongement, yani suivi ya hijiri. Be, handani, université ya Mvuni yo kaifu kayaka, harumwa maha na maha, msijua. Oja i likoli ya ka Comores, ya kwelwa ICFR. Vavo ICFR de wakati ya jalawa, de waje université. Na iyo jitihadi ya mhuu wa idaula, Azali Assoumani. Naam. Na rikubaliana upande wo vavo. Amin, tswara ya. Wanazioni ma Comoriens, ha wengi, wo wakula wangia de Bushini, wangia de Maroc, wangia harumwa zintsi za, zo mali nyengi za kulawa. Wantru wakozulumia, amba wasindru susi za wana wao, mwendze. Mhuu wa idaula Azali Assoumani aja tia université ya Comores. Ntrongo tsi nda aja ifanya, aja shukidza handani, de upande wa i droit d'inscription. Nakubaliana upande wo. Na umwandziho, yelewa mwanashoni angie université. Yani, hale wakati wa Sambi keka 15,000. Pvanu husomea iho? Wami tsasomea ho, wami tsasomea Comores. Elewa, be, tsidjo somea Farantsa hunu ndo hanu na jangiza masomo yangu. Naam. Kubaliana. Naam. Ya pvili, sa lazimu rujua amba wakati Azali Assoumani, pvani ntrongo leza jabuza. Intsohole Comores. Hale, be pvasa ni sifikira amba labda ntrongo zibuzu, nyangu waja i covid. Ntsohole ika mwaguni wa ntsohole aka 7000 francs. Na rongowe ma, 7400. Ika riali 1300. Guli la ntsohole. Riali 1400. Yo, ntsohole na ika ya halo, mara ya Komori pia ndo waparao, tsile ika, sha yo kutsona ka yo dhulma. Ah non, ah non, non, pvasa nde ya heya. Mana zi ntrongo pia, mana ntrongo za heya, ntrongo pia haro ulemengu zi heya. Vavo, ngapvo wakati. Zanu hambiye, mana, monsieur le maire, ngapvo wakati wa ntsohole la kuinunua hunu Farantsa hunu euro wa 888, iyo ya kula kuinunua 19 euros, wakati covid ika jaraha, ntsohole yo pvasa ni ya 35 euros, waishuka Boulevard National. Ntrongo haro dunia ziheya, be, wasira komia daula ya Komori, wafanye ima, elo wafanye tima swafi, yani wakena sentiment, wafikiria ya maraya ya upande wa ya maesha ya kaklasu. Na maesha ya kaklasu kuri ya rongo pvande hivi, ni shahula, yani wapvunguze mbapvi ntsohole. Mana kamba nsifikira amba wasenga taxe nyengi, elo wa, de yaja tsongesa ntsohole enda ta para vavo. Be, hale haro maha mitsano, Azali kashukudza ntsohole iyo, igashi karikala ngapvi Komori. Ne, pvasa ni wantru pisha gashi Komori. Na izo wantru washukidza ligashi lo, wakati wa Ahmed Abdallah Sambi, igashi lo karikala 100. E halo. Fika ma karikala 100. Azali, waja, ilo wa muhuu wa daula, aja shukidza ligashi, karikaka ligashi la kodzwa litiri riali 50. Wao makomori sasa muka memu waona ba mtru unu aswafikiria ha uzuri. Be, ntrongo za jabuzuha, wakati wantru waja harwa i covid. Covid wakati yaja, bo ntrongo harwa i ulemengu, na i guerre ini ilo en Ukraine, wakati yaja, bo, jo zibuza zi ntrongo pia harwa ulemengu. Abdou, Abdou, pvanu, ngarendeleao na mpango, ka mpango unu, ngarangaliwao. Ngarangaliwao, ngaridjo kurudi rangaliwa. Na we mwana mkomori. Mrungu wono hama, wewe, yani, We tsi mdru gao. Sha ngodjuo izo wambao ngo hakikisho. Apvo nge, baada ya ngasi pvanu. Inu archive ngaro rahentsi. Ngamandzo nihuzise harumwa ntsi hama nde Komori yatrendelewa ni Colonel Azali Assoumani yakantsi rangu 2016. Rangu 2016 yanikiwa wo usukani wahe ntsi iyo, yafanya maha mili wa nusu, yamba ngari changer yo sharia. Ula mdru yakantsi pendant 10 ans, maha mili wa nusu yamba ngari changer yo sharia. E sharia isho shavotewa, ngapvo washihara, ngapvo washikubali. Yahundra ze autonome zahe ntsi iyo kamili, ngamdjo wazizia. Uka clair udjibu le suala linu. Rangu madéputé à l'Assemblée, wao wahahe, e magouverneur, wao wahahe. Ze ndrongoo zontsi pia zahe ntsi iyo kapvatsi mdru opposant, ikao leo harumwa loi, ebaliwa yende à l'Assemblée, yo ukontrewa ne madéputé, hama nde heli ra wasuli pvanu, mara ngutsi hafilihe, uvumbwe zahe ntsohole. Enge ma kama opposant wa Azali à l'Assemblée, e ntsohole yaka ufara 1400, hapva ifao 3000, wadjwamba tsi djao. No Azali Assoumani mhuu wahe daula. Hamba ukaya, e ndjema, ika kadja hundra mdru amempoze, wo ndo wakati yadjo shinda, yaendeleye ne ntsi, yaitowe harumwa ze taabu. Sha ngamina uyakini ka jusqu'à maintenant. Jusqu'à maintenant, mwanama, ngapvo délestage, wa Komori, ngwahulao zindru za ughali, utsidje wambia wa Komori ya ukaya ngapvo covid, ba yo kwana hwelewa. Haka, esha ziya hindri, esha ziya hindri ze taabu zinu za husu e mba ndrwa hula, e Mkomori atso ushinda yabalia zihwi zili, ya ndjia Volovolo, hau Mtsamdu, hau Fomboni Mwali, yahundra mba ndrwa djahala ntsu mbili ndayi na wa Komori. Monsieur le maire, ntsifikira amba masuala yaho yasenda yaregea de pvapvo na pvapvo. Ntsifikira amba ya muhuu wa daula sijua zitaabu. Ewe ngokubali zinu kutsikubali. Zo sizikubali fecha amba maesha yahe ya haro ulemengu pia. Elwa, narikubaliana upande wo pvapvo. Na muhuu wa daula Azali Assoumani, elwa, na isirikali ya isijua fecha amba maesha ya kila siku ya wana wa Komori yarenge sura yangina, elwa, maesha madziro. Modo halo warongoa amba mtru asipvinga 2000, yani 10 000 euros, wanyu rongoa amba 2000. 10 000 francs. 10 000 francs, wende Volovolo, kusipara shintru wanunua. Zo kweli. Be, isirikali wasana mbio, wasimiani. Non, wasimiani. Mana zini zo zaja pia na zizo, suhambia, suregeza, amba zizo, zija na upande wa igeri ya Ukraine. Nge geri yahe Union Africaine, ila kutsiona kayangamiza ye daula, uka muhuu wa ye daula djanikiwa. Pvanu ngarangaliwao pvanga toko dungwa. Kutsu amini mwanama uka ye geri ya Ukraine. Tsena pva créewa geri ya saya ya Union Africaine, uka muhuu wa ye daula djarenge usukani wahe Afrika. Na avion, haini mfumo ya rohe kado ndraru na délégation za hubalia. Kutsona kaila geri tsena. Yo, wami rongoa za kweli yele erreur, amana kamba Azali Assoumani, muhuu wa daula na isirikali yahe kawakaelewa i rôle ya présidence wa Union Africaine. Wakafikira amba Union Africaine, wao, ukanayo wasi, pvapvo yo isirijali ya na maesha mema. Non. Yaani ntrongo, Comorien, ntrongo itsahao, mana ile perte. Mana urenga avion, ayiba idza wantru wayipashia hena usiku, wayilawa hule, hule, hule. Na podium. Na podium, na zizo, na zizo, izo tsongesa amba mwana shi Komori. Para amba mtru mwana kamba yani wantru wahima unyangu aswi. Na mulongo wa koni djodjo, awa unyu makelo, tsojo pare, amba wanadamu wenshi halo. Wasima nyangu aswi tapara kauku, amba stamani shaule ya wila kashinda waipara, elwa. Au wasifikira amba tsolantini. Na muhuu wa idaula, elwa, hena usiku asirenga avion, lo wani ha hule, ha hule, ha hule, zile mapesa ika amba yani, iza tsojua zulumishia, mara ya Komori wapare faida. Ntrongo yo kasipara, elwa. Be wasirenga wenda mbio, mana wao le walio na Union Africaine. Pvale ile erreur ile Makomori wasira ifanya. Na sikira amba, Makomori, de daula. Ile daula waifanya. Mana afikira amba ile sheo, be sheo, asikarisa sheo. Shintrongo itswa sheo pvani elwa, de ya maesha ka kila siku ya wana Komori. Be kaisikia lamba ufanya vol ya ka kila siku ya ipashia. Ile, ce sont des millions. Elwa, millions zizo, basi atsojua afanya ndzia, basi arenge ta mabénévoles walipvi be, wantru wasomesa Ndzuwani wamba oka walipvwa, ta enero ka walipvwa. E mana kasirenga 200 millions na 300 millions zila pashiao. Hena usiku, alipvisa mabénévoles kamba wo wasomesa leo wa maraya, wanatsa wa, elwa, wanatsa wapare ma ilmu. Walo Komori Ndzuwani wa, mabénévoles. Amba wana na mezi yapara 19 na maha 23 amba kaparo lipvwa. Mana ntsi nka mswasikini ye sirikali, murenge wo mapesa mwaipashia hena usiku, amba muna Union Africaine, mana muna présidence ya Union Africaine. Fikira amba ile erreur nde sirikali waifanya, na harwa pvanu mwa 2 mars, fikira amba i février. I février, mudzo mdziro ule, atso upvua, apveo wantru wangina, na wansi Komori duzuha. E duzuha, elwa. Komori duzuha. E duzuha, tout à fait, wami, pvanu ngono d'accord. Mafundi kwatsi msomo, ngo kubali zo. Tsikubali upande uyo, mana wami tsika amba le msoutenir Azali. Tsodjuwa narongowa za kweli, ile wa erreur ifanyishiha, mana erreur yafanyishiha nde uyo, wa mali nyengi za daula zirengwao za itulwa maboshoni, ha imisafara ile, ifanyishihao, isitongesa amba ya mode halo na ajali za pvasani pvanu, na kulazimu waangalie ndzia, wasaidie mabénévoles walo Ndzuwani wasomese za wanatsa, ikamba kaparo para hata 1 euro. Basi kamrenge mapesa yale, mwawasaidia, mwalipva, elwa. Donc, be, wao wafanya hazi waraka. She mwana wa mhuu wa daula hamba hari lapa. Kazi ndrongo rahundra, mhuu wa daula rangu, wide raisi djana Union Africaine. Non, non, wami, yo, ile tsipa, elwa. Yani, naika mwana wa, non, non. Naika mwana wa Azali Assoumani Fatahu, yo Fatihu. Asirongowa amba yani Union Africaine yo idja na maesha mema Komori. Weka amba atrompeha, fikira halo. Atrompeha, u kasidjuwa labda maesha wana Komori, mana kasi ya enshi. Waye asienshi harwa maesha mema. Hey, Sambi aparo irongowa harwa discours ya aparo itowa Beit Salam. Amba waye ende alagua Nations Unies. Lelo wantru wotsare rongowe. Waye ende alagua Nations Unies, alidza Maore, amba Maore ukawasoma. Amba atoria. Elo atoria Maore, mana Maore kawasoma. Ukawana ushinda, wendra Nations Unies, wenda walagua. Le halati mno swafi Ahmad Abdallah Sambi yaifanya. Mana wa Maore ukasindilia discours ya Nations Unies. O wana maesha mema yao, o wana magari mazuri yao, waina maesha ya wafao baharini, urenga vedette wenda Maore, hasibabu amba wasizunguha maesha mazuri. Wasizunguha lapitali, wasizunguha likole, wasizunguha hazi. Pvapvo Fatihu, au Fatahu. Nuru Fatihu. Nuru Fatihu. Urongowa amba upare Union Africaine yo idja na maesha mema. Wasi Macomoriens, fikira amba labda we acha waswafi harwa ndzia elwa. Mana Macomoriens kasindilia Union Africaine, wasindilia maesha ka kila suku, wapare courant, yani électricité ya ka kila suku, elwa. Kaisike alamba yani wantru wasinde bipewa, Ndzuwani kamwe kasi yo ka courant, elwa. Mhuu wa daula kafanya jitihadi harwa maha miraru, yo kaikare hale, harwa maha miraru ruona amba naika watsaha watie maendeleo yo ya courant. Amba wantru wapare courant haina usiku wantru sina waifanye. Be sidjuwa madhwamana ande sa Komori, tapara leo, ika amba yani ka usiku wa Ndzuwani, elwa, kawasi ya maesha ya ka kila suku le hale la ajali za ane amba ya heya. Pvapvo wamna komi ya idaula, wafikiria ya mareya, mana ntrongo tsika kamba wapashi avion wa iwi wenda mbio, na idu harwa ulemengu, au ya pvili ujo warambia amba Union Africaine yo ridjiliya na maesha, non, Union Africaine kaya ridjiliya na maesha. Ngeza bari wandzo wambie wa Komori wa Ndzuwani, Hamada, we ukaya, namnike mhuu wa daula, usukani wahe ntsi yo kadwasa ya tsena hata jusqu'à 2030. Ngeri lawa harumwa mva wo, daka ndzima harumwa mva wo, ngeri harumwa mva wo wa mwiso, mana zidaka zatru ngazo ndezo 10. Za bari hindri wandzo usaribie wananyo wa Ndzuwani ka, e mrundo yi, Colonel Azali Assoumani. Bale, hau kausama kasi nge kabisa harumwa masuala hama mde yayo, mana matari ya tekeleza. Yani, sasa simujua amba Azali wele baba wa réconciliation nationale. Wakati ukuzi waka, waye da jana zizo. Voilà, waye donc ma Comoriens, waja tapara waelewa, wandzua namba labda wele baba, atsoshindao, atie usalama, yande ile ya waye haina usiku irongoa la paix, la paix, yani usalama. Mana ntsi kaisi harwa usalama, yuka wika harwa umakinifu. Leo bani de labda, fikiri amba de mana wa ma Comoriens, waono masulaha wa mamregeze Azali, ziduva wangina, aja tie mshadjadja harwa ya masuala. Na Azali, mode hali na haliza, wela, na groupe yahe, be waye, elwa we fikiri mbapvi ya maraya, elwa, wela, na groupe yahe, we fikiri ya na ntsi. Watukufu wandzani wa daula Tropic FM, la station du soleil, ntsosa na salamu. Ndo zahanyu ko zidjo hudja, zidjo ka sirini, kudjo tsatsa sodjo ka dhwahir, zi micro za Tropic FM ngazi pepeyao. Asi hazi hau husi, shiwari hau hadile, lazimu rimikeni ze haki za kibinadamu. Bakar, Anzim, Abdu, ikao hanguha harumwa she isiwa sha Ndzuwani, harumwa mkabala wa Tsembeu, ngu amini ze fikira zahe mwahaye daula, naye katsi tengwe mbili nguoneso ka ngapvo zapvira nayi, zadhuru ye Komori. Woyi mwana ikao ngudjitekelezo he namna ikao ndo yaonesao, hauka ri si umparani nyi wa Komori, ndje mrongowe harumwa le daho linu, linu daho ikao ngali aminiu matangazo. Kalitsina janibu fulani. Ngarindjiao harumwa fazi ya pvili. Utekeleza ezema Colonel Azali azifanya, zifanya, rangu Ndzuwani. Utekeleza ne Komori, ngarindjiao harumwa fazi ya pvili. We mkutuzi. Ngawe miongoni mwa wana wa Komori wakutuzi wadjusa beramu ya Shifarantsa. Ili mke wa Farantsa. Ye mhuu wahe daula mzamani, Ahmed Abdallah Sambi, hafadhahullah. Uzamba ndro pvanu, hadja hamba ritawa, ngamtawao. Intsi rankwini baada ya Sambi hadja na she isiwa sha Komori, sha Mohamed Bakari kao, ezi ya hanyu Mohamed Bakari. Wandzuwani wendji waonesa uka viol de aka. Kamdjaka ureponde daula sha entsi, she isiwa shirengwa. Shirengwa, mshirenge, mkanisho honkodeni, kapvatsi mba hindru yakaulawa Anjouan, usa Komori, sha baadhwi ya Wakomori wandzo wamba ka viol ndiyo mwakaufanya, Mohamed Bakari akaufanya entsi, hasabote, ne mhuu wahe daula, ulio hapvaha, hakapvo hiri dju kadjashinda yakombowa she isiwa sha Ndzuwani. Ewe ngono ka hapvaha inu, zabahi udjilinda uka ngawe na fierté, uka we Mkomori. Mrisha, handani, nakosa no hambia ma Mohamed Bakari wakati aka harumwa yezi yahe, wakati wasi Wandzuwani ratsaha rike wadukuzi, rike na autonomie yatru. Mana wale kamba wantru ngu kamsielewa, Wandzuwani, autonomie ya mke wa Farantsa. Rike, na handani, rike wa Farantsa, yule hale raka. Elwa, taupara leo, yo karitsaha ma rike wa Farantsa. Be, rijo ripara mba itsuka ndziro, elwa. Apvo, ani mbwewa, mbwewa. No, kamba ripvewa, elwa, yo, hale rakanisa, amba rike wazungu, elwa. Voilà. Mana, taupara leo, na kansu udisa suala, monsieur le maire. Ne ikari ndefanya référendum, haro i Komori, amba mtsamke ha indépendant, mtsamke haro huria wanyu. Makoloni. Makoloni, amrege haro koloni, au mke haro indépendance. Fikira ba, wendji wadjo kubali ke makoloni. Tout à fait. Sha ngapvo wadjo haraya. Non, basi swambia ma 90% ya ma Comoriens, wadjo kubali amba rege harwa yi Mfarantsa, reke harwa koloni. Naam. Mana suna maesha madziro, elo amba, kawasi lapitali Komori, kawasi msomo itsoka Komori, kawasi kamba yani, Mkomori ana twama ya kaklaso kamba lewani, tsapara leo, be meso ntsopara. Wilo msitone we de ulio harumwa yezi, babo, nsiregea, nsiregea. Babo, nsuregea, nsijua, yeso ntsano hambia ba, Mndzuwani, mana akasha na udukuzi, ntrongo nyengi. Wa madhara yako hijiri mengi. Welewa? Mana wakati tsa naregea swafi nyuma hoho, wakati wataki uhijiri madharawi, amba yani, zi ndjema za Kandzuwani, yani administration ya Kandzuwani, ikahedzwa pia. Non, non, kakostahiwa, kama kakostahiwa. Non, wakarenge yani zi, msuba exemple. Uka mashini yaka e port ya Mtsamudu. Na iyo le port bole ilo, mashini ya indi? Mashini ya utsudza ya conteneur. Naam. Iyo tsudzwa ibelehwa Moroni, elewa. Mndzuwani aja one ntrongo hama mudi iyo amba notsi le halo. Abo wantru waja para profita ma Mfarantsa, ne wantru waja dukua, elewa. Dukua fanya maha 10 ya udukuzi. Ya taabu. No, tsi taabu. Asi, Mndzuwani, non, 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 sisi na wawe. Mana handani, wakati wa maha 10 ya udukuzi, wasi ndo wantru raja tia système inu ilo wambari municipalité. Municipalité. Mamairie, yani umwe yarongwa ma maire. Yo le wakati wa Mohamed Bacar. Mohamed Bacar aja tia i municipalité. Harumwa ya masiwa Komori. Tiani, harumwa masiwa Komori mkopea. Mkopea ni Ndzuwani. Harumwa Ndzuwani kaparo cha ntsohole. Wakati wa udukuzi. Naam. Mana uka almarehemu, mon garçon, wayeweke, akokomande ntsohole, na wao Wandzuwani elewa mon garçon. Ushinda mwe ihula tsena. Elewa, mon garçon moja tu, ako shinda komande ntso, conteneur, ntili, markabu ya kamili. Ya markabu ya kamili ya ntsohole, ija Ndzuwani. Wasi le raja na ntsohole ini ro ya 20 kilos ile. Wasi wadukuzi, Wandzuwani. Elewa, yezi ya Mohamed Bacar. Wasi le raja na ntsohole ya 20 kilos ile. Raja nayo, elewa, mana yo de mon garçon, le akoi komande. Elewa, izo ntsano wambi. Naam, naam. Wasi Wandzuwani, rikarikana wadukuzi. Non, silongo ba wadukuzi, mana wasi Wandzuwani. Pia Wandzuwani. Non, Wandzuwani, wezana hambie, Wandzuwani kwadjaka wakutuzi pia. Kuselewa zintrongo zilongo, wasi Wandzuwani. Wengi, wengi, Wandzuwani. Waka wakutuzi. Wasiwadukuze, nakubaliana wasiwadukuze. Sha utsikaze Wandzuwani ndrabo pia. Non, non, non. Waka wakutuzi wa Mohamed Bacar. Nimalize, ila kusini lena umoro welo. Amtsokubali zinu. Awa si wa Mohamed Bacar, utsokubali. Wakutuzi. Wasi, basi wasi wakati raka harwa ye udukuzi watru wa maha 10 Ndzuwani. Nisuambia amba kawaka tawa ntsohole taupara, kawaka ntsohole ya kotawa. Na wasi de rajene ntsohole ya rahisi. Harwa Komori. Wa ntsohole ya 20 kilos ile. 25 kilos. 25 kilos, wasi de rajana zo amazu. Wasi de rajana, nahambia wasani wani municipalité, amba umera, mera zile pia zo, wantru waja kopea, zikomini wasi de rajana zo. Ya pvili wakati wa Mohamed Bakari, Mohamed Bakari akana administration yahe Ndzuwani, akana FGA, yakoirwa force de la gendarmerie d'Anjouan. Sha iyo kedja kaulona ne zisiwa. Non, non, zanu hambie, ilo hambie. Mafia. Ya pvili, Mndzuwani, akodja nesa ntrongo zahe, kako ilili amba alawe Moroni, nafanye carte d'identité. Akodjifanya ntrongo hama mlezizo. Yule wa Ndzuwani. Elo, izo za kurifaisha wasi wa Ndzuwani. Leo pvani, si ndajeje mwana Mndzuwani, amutsaha passeport, mwana Mndzuwani alo mfano, exemple, alo Maore, atsaha afanye passeport. Lazima ende Ngazidja. Lazimu alipve 300 euros, arenge mare ya Galanta, ashuke Ndzuwani, ailawa Ndzuwani, aje arenge markabu, ahe Moroni, atowe tsena 100 euros, eloa. Ende afanye passeport, ende afanye tsena 2 jours, 3 jours, 4 jours, ta une semaine, Moroni, ya masindi ya passeport. Yo, Azali ya tsuzifanya, non, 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 Azali, non. Yatsuhozi hantsi ukaya ngurendo nayi. Non, vlisha, Azali sida sitwa zobe. Non, zanu ya haja. Izo tsosha yo wakati yo. Isi ja yo ndjono ujibu suala. Azali sida sitwa ntrongo zo. Twa sitwa ntrongo zo de Ahmed Abdallah Sambi. Mana wakati ya jare ma, ya fanya intervention militaire. Aja mtwa Mohamed Bakari. Oh, akotsaha yezi yao, akotsaha la. Ngomlaumu. Simlaumu Sambi. Ngomlaumu bo yaja. Yo, simlaumu Sambi. Simlaumu Sambi. Mana naika usona leo. Wandzuwani wahimi kamba yani kawaparo shuka pareni, amba si daili ya Sambi. Ntrongo de uzo zo Wandzuwani, tambi ya iro. Baadhi ya Wandzuwani. Non, wengi, waparo, non, baadhi ya Wandzuwani, na rjali baadhi ya Wandzuwani. Tekeleza yo, tekeleza. Baadhi ya Wandzuwani, waparo na Mndzuwani de ubi. Aparo shuka pareni, amba si mdaili Ahmed Abdallah Sambi. Ngwao. Mana tini Ndzuwani ambe amba kaparo shuka pareni, mana tini. Ngwao. De zimbovu Ahmed Abdallah Ahmed Sambi. Abu ya jana, eshe isiwa, ajana isiwa, ba harumwa ezisiwa, ajana isiwa, non, lisha, ajana isiwa. Kozi ndiyo. Vulisha, zanu hambie. Wasi wa Ndzuwani. Zanu hambie, maliza ya udukuzi, tongo. Wandzuwani, mana wakati ha udukuzi, wakena autonomie ya wajani si ntrongo zao amba yani kasi dépendre na Wangazidja. Yo de muhimu ya Wandzuwani. Yo tsu udukuzi. Autonomie, autonomie, vulisha. Sudisa swala. Wo wamofanya, wamotsaha ufanye passeport Farantsa na au carte de séjour, o here Paris wende ifanya. Ah non, awo fanya Marseille. Basi yo de rako itsaha wasi wa Ndzuwani. Ele wa ntrongo tsani rongowe. Ya pvili senda jeje kamba zimali za Ndzuwani, yelo, yani, zimali za Ndzuwani, nurongowa la douane. Zo zinge la douane. Zikaundjia homo. Ezo, za kusarifuwa na Ndzuwani, na Mohamed Bacar. Za kusarifuwa Ndzuwani. Elwa, Sambi wakati ajari ma i intervention, débarquement. Zimali zizo, hydrocarbures, douane, na mashirika ya daula ikamba yatio mapesa Ndzuwani, zipvitsuzwa pia mpesa hama mlezo, zo version de Moroni. Abo kudja msamihi Sambi. Tsamswamihi Sambi. Zambe ba. Tsamswamihi Sambi. Mana tsamswamihi Sambi, topara leo. Tini, elwa. Udjo suhete hundwa ni, ani afiyo prison hula. Non, wami tsile na ani afi hau yafungwa. Non, wami tsile na kambele, wami na tsile ka, zanu hambie, monsieur le maire. Wanga sarma mission. Tuelewa. Abdou, calme. Udjo suhete Sambi baada hafutu. Zendrongo ikao ndizo zakao, na unika, e baadhi ya Wandzuwani kao, mana tsiyo de Ndzuwani kamili. Udjo msuhete ya afiyo prison iyo, hau ya rohe ya kihuria. Basi, uzambe bana. Vulisha, monsieur le maire, aussi, ça, soit là, voilà, vulisha. Ngodjo suhete Sambi baada ya haminyiliani autonomie yahanyu. Nyinyi wakotuzi. Yabakisho prison iyo ya, ndizo zifungo yaremwa, yake avi ya fiye iyo, hau yake pvondze shamra ni nani. Alors, na jo mwendze, aja one, lo arimtie kofu e matsoni. D'accord. Simtsaha, elo, parce que madza maha 5 au sitalo Shivani. Esa zimikamba yani ike misomo, ike misomo julahe, amba yani ntuka kati ya moro dagoni hahe, elo. Zibaka zatru zihisa. Kati ya moro dagoni hahe. Donc, yo, na kotsanu hambe ya pvili, na kotsanu profite, no hambe yani mana, usulongwa autonomie, elo amba ale udukuzi, au tsi udukuzi, elo. Au vulisha Wandzuwani tsi wadukuzi. Nsuba exemple, mera Moroni. Mera Moroni, elo. Nsuba exemple. Mana, wanyu urongowa amba Wandzuwani wadukuzi. Mera Moroni, werwa, siwa Fatah. Fatah. Naam. Waye, hana wakati, wendra, enda yatambisha Wandzuwani, elo, harwa yi, Ziko, watolea Volovolo, wasika watambisha. Nakotsa nimwambie Mera Moroni, mana simrongoza, simrongoza. Nakotsa nimbeshedze message Mera Moroni, aelewe amba Moroni yo tsi capitale, aelewe fecha amba Moroni yo tsi capitale. Tsaparo na capitale haro ulemengu ikamba yo tuli za djaba. Uelewa ntsontsa nirongoe. Moroni elewa yo kaisabisha amba yo capitale. Na enda ngale haro capitale za dunia. Atsona amba Moroni yo kaibo. Yo tuli ntsopo zo. Ani kaiti. Kaisa ro capitale. Ya pvili, aelewe fecha amba tsaparo na Zabani wamba Moroni katsi capitale. Zantsu nsija. Kaisiulolana na critères za capitale. Elewa. Yo kaisiulolana ya dunia. D'accord. Enda Tananarivo ndo waona au Maurice, ndo waona capitale. Capitale ya lekao. Au ngia de Maore babo. Mamudzu, tsona ba Mamudzu ça n'a rien à voir na Moroni elewa. Abo, nakotsa nudjibu Mera wa Moroni uro Abdul Fatahu. Urenga Wandzuwani wawatambisha hena wakati wa isika zuntru zao. Amba kao idjiri ufanyisha bulletin trimestriel. Ya kuwanesedza i recette zangia harumwa i daula Komoro. E recette izo ziparisa amba harumwa mezi sita ngazidjao watowa 6 milliards. Mapesa watowa 6 milliards. Ndzuwani wakatowa 4 milliards 500 millions. Mwali kama ntrongo zalo. Be, Abdul Fatahu tsuwarereni, Mera Moroni. Nakotsa niwambia 6 milliards ya mapesa yangia harumwa i recette ya Ngazidja. Wo Wandzuwani, yo ndo walo ma commerçant wao. Hakika. Wo Wandzuwani wao, wo ndo wandru waifanya conteneur. Habi Dubai, Chine, partout. Zidja Moroni, wadja zidédouaner Moroni. Waona ikao usona amba wa recette ingia Moroni. Elewa, au la douane ya Moroni, yende taipara 6 milliards. 6 milliards iyo, yo Wandzuwani wengi ndo wafanyao commerce izo. Elewa. Be, okusindili amba re conteneur ifanyao Global Transit Farantsa hunu, wana conteneur waili. Ere, zende Moroni, iyo tsoshinda uzihedze chiffre d'affaires taende taipara na 6 milliards. 6 milliards. Naam. Be 6 milliards, wo mashababi wa Ndzuwani, towa urenge, wakamba wana mapesa mengi, walo Shindoni, elewa. Wao, towa mapesa yao wende Dubai, wafanya zi conteneur ha wengi, wadja dédouaner Moroni. Wani inu message ombesha. Eyo, nakotsa nimwambie Mera Moroni, aelewe ntrongo hama mde yo. Mana wafanya Wandzuwani utseyo cher. Aelewe fecha amba na ikasi fanya ntrongo hama mde yo dukusi, da ufanyao. Mana Moroni, mana rongo amba yetsi capitale. Enda Hadudja, Hadudja wendo wa Kambodji hule. Utsona Kambodji. Amba hale zo nyumba za tuli za kawabo. Pvasanu Wandzuwani wodo wadja nunua zi ardhi zo. Wawaha, maganga, maduka, waundrao. Wandzuwani. De waundra, wanunua zi ardhi zo. Wawaha. Warengeledzao i Moroni, Hadudja hule au Kambodji. Kule. Kule. Lo pvanu wamofanya ntrongo hama mde yo, seni sidzamba yani, Mndzuwani enda hula ardhi Moroni, weka si harumwa usalama. Mana wasuku na suku atso, uja udukuza tso, siku arabwa imali yahe. Welewa ntrongo tsani rongowe. Wabo, Abdul Fatahu swa Mera Moroni. Nakotsa niwambie Mera Moroni, uelewe fecha wamola go Jabar wa. Mana wamola go, ola go Jabar, ola go Jabar. Amo shirongo amba ani Wandzuwani na mwende hanyu, sija hamu sultantini. He, sasa mwelewa amba ila douane ya Ndzuwani neke para 4 milliards 500 millions. Yo, wana wa Ndzuwani. Ezi be wa Ndzuwani wale wana Ndzuwani, zanu hambe, monsieur le maire, aelewe. Serikali wa Ndzuwani watsu intervenir ze affaire izo, bo wasa watekeleza pvanu kaya. Wananyasi wa Ndzuwani ka kweli, litumo lahe Mkomori. Lunga lihatimishiwa, likaziwa ndro, e daula inu ngehundraho eze mali zaho wana Ndzuwani. Eze bari ze Sunu Haji, eze bari ze Mustadrani, eze bari wandru ikao ngwaenshio ndawo ne daula. Wadunganao na Colonel Azali Assoumani, watso hifadhwi wananyao wa Ndzuwani, sha kweli yo mdru sombiyo hata hindri. No, no, Sunu Haji wao na Mustadrani na wasalia wao, au Salimu Hafi na ze groupe zo, au Sarkozy, Djanfar. O wantru watsaho patula wa pare, elewa. Ewa. Yani, o wantru wa, population, s'en fout, elewa, na intérêt général, intérêt général, sasa mu ntrongo, sasa mwa ijue. Mwana Mndzuwani, wakati adjipara Moroni. Wo hahe. Elewa, sasa mwa ijua amba Moroni yo yahe parce que Moroni nde capitale. Elewa. La nde mdzadze. Eyo nde mdzadze capitale, elewa. Lo pvani o maire a présenter o i Moroni, a présenter o i capitale ya Moroni. Fatahu. Fatahu. Kakabidi kamba makauli yahe yasina ya ipotoha, elewa. Sasa mwa ijua amba Mndzuwani, Mwali, elewa. Wa sija Komo, asija Moroni, aja zunguhe, mana yo nde capitale, elewa. Donc, wabo, o wantru wanu warongoa amba mana kapara o mwambia o maire Moroni ajeledza. O wantru kamba o ma partisans wasa, yani intérêt personnel. Waitsahao. Ore Sarkozy, ore nene. Wabo nakotsa niwambie amba, hau maliza zintrongo zini, simbiani ma Comoriens, mwende ha wengi, hari wa zivote le 14, Mwavote muhuu wa daula Azali Assoumani, ile wantru waje harumwa i plan émergent, Komori ilawe harumwa udziro ule utopara leo. Muhuu wa daula katsushinda afanya pia zintrongo zo 12. Aniso fanya zintrongo msona mabare yale yafanyishihao. Naam. Yabaki, lo mapare bahi. Non, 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 vumbwa mna entreprise. Ah, non, hata yo, babo yo sije wotso fanya shingo. Non, non. Nga omdzima mkomori mndzuwani asifanya. Na mimi ntswelewa. Non, non, kala elewa. Non, kala no, vlisha, wakati, vumbwa pare. Sezi ulifanye pare fanya lo arabs. Wakati wantru wafanya le pare, ramaliza le pare, de tsoja ore fanya za entreprise. Marhaba. Welo wazo ntsango, hata jusqu'à 2040, au. Jusqu'à 2000, radhi she isiwa sha Ndzuwani, sitirume makati yanu mpaka. Fa wasika rumu, Sambi aka rumu wafanya ntrini, wota ujurongo hala mba. Ewa, kutsina tamba raradi Sambi yelwa, raradi, wa Ndzuwani kasibolwa yezi yao. Marhaba. Sambi aka rumu wafanya ntrini wa Ndzuwani. Ewa. Ta ntrongo ndzima kaifanya. Marhaba. Ala wanda hedza mpandro, escalier, ndazi hedza o Mtsamudu. Hey, Sambi unu wakati ntsi rankwini ulo ni no, tsina ya mtowa na rimwe. No, ano, sina rankwini. Mwana manga bo rankwini. Ano, ka sina rankwini. Mana, naambia halo. Ahmed Abdallah Sambi, wakati aka ro yezi olo wananya. Rais wa daula mzamani. Mzamani, mike, kubali. Mike, rais wa daula. Rais. Ara, tsikubali amba rais wa daula mzamani. He, wakati aka ro yezi wo, wananya wa Mtsamudu, nda waka ma directeurs généraux, olo waka ma ambassadeurs harumwa daula za, badi hata ezinu, wananyasi wale, wa capitale ya Mitsudje, ndo waka feo, ezinu hata directeur wa CNDRS wa Mitsudje, pvanu haini, ya bakari ndo zarangalie, ya pvo haini rais yadja, pvo itwangalie arkamia no mdjini hao, tsiwambia ukaya. Yezinu, yezinu, sisi wa Hambu. Sisi wa Hambu apvo mdru ndredjeyi pvanu. Ikao le suala lilo ntsina ulizia. Ngamli hakikisho bo wa Hambu pvanu kaya. Yezi ya fakhamat rais colonel Azali Assoumani. Wandru ikao waiganya harumwa le bavu la Hambu lilo. Nde capitale nyi tukufu yahatru ya Mitsudje. Haini direction, ilo na mali, haini mbapvi hanu. Mdru mo Mitsudje. E muhuu wahe daula rangu 99, kadja paro nomera waziri. Itsotsi mdru mo Mitsudje. Yapvo narizio mpango wapvo, oyo tso shina najua, monsieur le maire. Sambi yafanya namna iyo. Yapvo hatso kopea. Tsojo kiramba akopea, tso shina nangia, mana mtsaka Komori, tsaparo ka fonctionnaire Komori. Non, tsaparo ka fonctionnaire Komori, tsaparo para hata 1 euro ya Shikomori, na ika tsidja pvani, laha wa Komori. Na ika tsidja pvani, tsidja pvani, o mwana wa Shikomori, na ko dja njontowe ma utungu wangu. Apvo, haumaliza watukufu wa Komori, ilera ipara, ujo mwambia namba, baada meso vote, mwezi 14 wa janvier, na mwende ha wengi, mwende mwavote muhuu wa daula, Ahmed, Al-Imam Colonel Azali Assoumani. Mana nsikira namba, kawasi wangi namba, atsoja, aja wane no usikini ulo ntsi djuwa wo na ikati le Azali Assoumani. Rono ntrongo nyi ngazifanya, nsikira namba katsushinda fanya pia zintrongo, be petit à petit, elwa, yani ntrongo tsonda zingendziani. Wapvo, nsimboshedziyani mwaha wa hairi wa baraka, wa 2024. Mwaha wa hairi tsoja ona swiha ndjema, na salama. Na salama, elwa, surtout de usalama na iswiha. Yo nde iswiha ya mwanadamu, yo nde muhimu. Marhaba. Apvo, barakallahu fiki, na umwambia namba ritsuonana wakati wangina, inshallah. Marhaba. Watukufu wandzani mdungao ye matangazo, mwananyasi Abdou, ikao, Bakar, Bakar, samahani, samahani. Bakar Azar Abdou Tsembehu. Azar Abdou Tsembehu. Haonesa haradjisa, kana mumike muhuu wahe daula. Ze nau, ili endelee hata jusqu'à 2030, nyinyi Wandzuwani mtsi hésiter, haukaya, ye ngu amini ka, omwendo ndo u, ngu amini ka, wandru nda wanu, e mahala ikao, ze ndrongoo yazirenda Ndzuwani, izo pvapviri maraisi wendji yapvo, kwadjazirenda, na ye ngu ombo Mwenyezi Mungu yazitimize. Mwananyasi, ikao bwishiya hadjitekeleza pvanu, haradjisa ha ubenufu ndrongoo ikao haka clair, haonesa ka upande wahe muhuu wahe daula. Ze mali ikao zangamia harumwa ye Afrika, ila ndo koridjiswa madjitso nda pvapviri erreur, katsi shengwe mbili. Haonesa inamna yo. Haonesa ukaya kerenge ye Ndzuwani nde ibakisha ne, ani, autonomie yahawo hana bo Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, yadja yarenge mankodo ila, yafakuwa she isiwa sha Ndzuwani, ya shihantsi, harumwa ye daula Komori, lilio harumwa usikini na taabu, na Wandzuwani wakahula, wakahunwa, waka mwenje, waka hini mba ndrongoo. Ne mwananyasi, haonesa ka ushikitifu, nizo wowo wazigarde. Haombele muhuu wahe daula mzamani, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, kakadja msamihi, sha holiho si wanadamu wa maislamu, hadjomba yatolwa pvondze, yadjatrilwa mafwankowa, yarambuwe izo ikao ndizo yeye, yarenda she isiwa sha Ndzuwani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.